Tini 26Assram Bari constituency ni Bising Khopjak Purba champahour VC Melka Kamini Takhuk Galokchan D Kisa Swkang cancer Bemar Manjakgui Langma Choi Thangkha Aboni Yagulo Tini 19/5/2026 Salmario 26Assram Bari Tipra Mothani Adong Rok Bini Maikhlai Pandani Bagui Chubachu Aro Manjakgui Ex Zonal Chairman VC Melka Political District Working President Tirthi 26Assram Bari Block Vice President Swkang Khopjak Aboni Adong Manjakgui Tui shop money. Belaki hambai nor media person sunova Tini mahigena tung Thangkha sal Golakchan bos Golakchan mahigi Choi Tini mahigena tung Kisa Tini Takhuk Galokchan Tini Purba Champachara district village Nyandaro Melka Bariwa Langma saji Thanjakas Gai Abono bong nukungo mai chaya chuja jarawa te bong nukungni je paitang ni samungo Tini je chuktui tung Tipra Mothani ngai bubagrani je dagi jak kokthai bai Tini boroni Langma jaro Chubari ni saman jarawa ji Kisa Tini je jani je tu Khopjak khongni chubalai Tini bong nukungo mai paitang ni jarawa Kisa pai chubalaika Abono borong bo belai khari tu belai thang pai khenani lamaro belai chaya painu pei belai koso nango Haiban mahigena tung thansa kai buskani salogo Tini boro rono Langmani jaro mahigi chubawai tung mahige kaisa no chubalai kai tung thanjani phan mahigena tung buskango Tini boro ro buskango asle maya kha teba bari lainai aboni boy tung mahige chubalai Sir tamu Bemar Manjakgui thika abrok leke saidem actually belai khari mu sincha belai rokhamya je cancer Bemar Manjakgui thijao Haiban cancer Bemar Manjakgui to rang puse ganang samanchi saljan jaga salnoite bachu কিন্তু বাসিরে তো মারক মাইয়া হাইকে বড় রাং পিছে করাই বাই যে নংমানি ছুটো দিন নাইছিবে মুখা কষ্ট খাই ন বং লগিনি মারো ন বন ফাছনা ঠিক জানি নাইছিলে মাটো কোন খাই করি কি আবাই ঠিক Sir tinebo chongora phai na phemani Yagulo no khabong ni nok khuro baijak belai no khair mesing ja abno tei rogole no rok kuno nai nai khena kuno kesia pir daram kha na jungdino da phai khana bai kya te je thanai wati nokbar belai khai salai saltam khobang ni jarawa bong no gongor thimani salano bongni je nukungo je thimani salano bong wati nokbani dati bong nokro bike thangka ni khanaka teba dewal bike thangka gai jung administration tosiloi jung kok salaika gai abono tabuk boroni mo compensation busu jote borori kha jung abonai ni nai yung ya ke jung mo chini tar prekai jung procession bai malai SDM sai bai malai yakne bai ke borono nangmani jote borono bai ke chubai man abo moi jung kok Sir tinoro choba thani sap phai man jok Tini jung da choba thani chini block ni Ashram Bari ni block committee ni chini vice president ni Takhuk das bolting te chumai tomo khoi district ni working president chini Takhuk da tithi te chini joto VC ni chairman member chini mano eo am chini leaders rock chini Takhuk ra sam inge chung jotna palbak sakai am chini bororo bai chung palka chini chubai man